curry chicken, yuh know. Yuh know? Yeah. Lot of seasoning and, yuh know, whole heap of spice. So we know the Yeah, man, so, chicken ready. Richie Spikes, yuh know, so yuh see it. Yeah, man, proper. Richie Spikes and Richie Spice. Chop, chop up this like the popcorn chicken. Yuh ever eat popcorn chicken? So dem, so dem part a chop up like, yuh know? Yeah, man, so. Yeah. Yes, man, yuh know? So no matter how small it is, dem a try. So dem give mi a support for yuh as well. So mi have $10,000 for yuh from the Overcomers. 10,000 from the Overcomers. Bless up, give God thanks from the Overcomers. God bless yuh. Keep on shining a light upon yuh. Mek unu food basket never empty. Yeah. Thanks. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah, Dream Team, one team. Well, well, well. Dream Team, one team. The only real team. Yuh know, yuh go deh, see mi. So we give thanks to all viewers and donors. You know, don't forget to like and don't forget to share. Don't forget to subscribe. So, a quick update on Raquel. Yeah, the mother with the HIV, you know. She been ill, she been inside the hospital now for the past week or so. So, mi nuh get a chance to go and visit her because true, she been in the hospital. So, if anyone concerned, we're trying to find out why dem don't see her as yet. She been in the hospital since about over a week or a week now. Yeah, so dem seh she admit. So we just a hope and pray and hope for the best. You know, keep a finger crossed. I will just continue to pray for her because she definitely need us. So that's the mother with the HIV. Admit for the past week, so stay tuned. We'll keep you up to date, see mi, so we give thanks. So Dream Team, one team. Don't forget to like and don't forget to share. Dream Team, one team. Whoa, whoa, whoa. And zaga, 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 zo, zo. And the whoa, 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 whoa. Yuh seh go and wash the rice. Nice and peas, you know. It's a nice and peas. Yeah, man. Nice and peas. Everything nice. You know? Everything nice and curry chicken, as dem can see. Nice and peas and curry chicken. and sliced fish. And yuh know we have a wow chef on the Zagga Zagga Zow. And yuh know that meal well provide for the dream team from Don and Tony. Don and Tony. From the Wow Chef place. New York, New York, Brooklyn, New York. Twice. Twice. So blessings, Don and Tony. Don and Tony. Providing this meal for the team. Don't know, you know. Brooklyn, New York, you know. Twice. Yeah. Yeah, man. Brooklyn. Yes, man. Wow Chef place. Every time. Every time. So we are the food, you know. Yeah, yeah. I don't know this is a meal, you know. True. So viewers, you know, don't forget to like and share. Don't forget to subscribe. You know, while the two chef dem right there, so now I try connect these meal together like internet. You know the thing there, like Wi-Fi. Straight, you see mi a seh. Wow Chef a pray over the rice now. Yuh waan see him pray over the rice? Wow Chef, never see yuh pray over the rice. You know, dem a wonder how yuh do it. No, no, mi do it. No, mi do it. Yeah. But mi a tell yuh, you know, inna mi mind, everything deh settle up inna mi mind. I want to start wash rice, close mi eye and start. Yuh see mi a seh? Pray, mi a pray, man. Yuh see mi a seh? Now we say, Our Father who art in heaven, you know? Yeah. Normal. Yeah. Yeah, man. Nah, man. Normal pray mi give, man. So. Short and spicy? Yeah, man, short and spicy, man. Yeah. A Jah Jah done seh that, see the onion, the onion. Swell rice, you know, so. Blessing, man. Yeah, but yuh know, mi go buy half pound of rice a mi yard and pray over it. Yeah, man, that more yuh do, you know. So which prayer must use? Our Father? Yuh just close yuh eye and seh it inna yuh mind, yuh know. Yeah. Yeah, man, like yuh seh, Our Father, mek this rice get. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man. Up and running, man. Real, man. Alright. Yuh see mi a seh? So tomorrow, mi definitely have to go experience it. Yeah, man. Right away tomorrow. Yuh see mi a seh? Yeah. And see if mi get pound of rice inna mi pot when it done cook. Yeah, man. Big up yuhself, yuh know, Tony. Don and Tony. Don and Tony, yuh know. Big up yuhself. And it sound like a husband and a wife. And it should be a husband and a wife. Yeah, you know? Family person, you know. Yeah. Loving person, yeah, man, Don and Tony, man. Yuh done know anytime people have put on food for people, yuh know. Yeah. Tony, come like Tony Montana, you know. Big thanks, man. Don and Tony. Yeah, big thanks. Keep the dream team moving, you know. Of course. It's a blessing. It's a blessing. Food, the staff of life. Staff of life. All the time. Zagga Zagga Zow a go and cut up the colours. Mi a go and cut down, mi a go and wait for some more carrot and Irish and everything. Chamjella. Yuh see, so cutting up in little pot, I mean the pot go and spice. Yeah. Yuh see, nice and piece of the colour. Yuh see, and then fry down with fish and, yuh know. Give thanks, Don and Tony. Right. Whole heap a love, man. Yes, but Don and Tony, nuff love, whole heap a respect. Yeah. Yeah, man, dream team a eat a proper meal later, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. And dem seh dem like Wow Chef new hairstyle and talk about it. Yeah, man. Yeah. Yo. Yeah, man. But dem a seh dem don't see dem New York, yuh know. New York style, yuh know, but next time, I got to fade up, not see New York on the side. Yeah. Next week, Sunday, I put in New York. Yeah, 'cause dem want to see it. Next week, when I go see New York one for that side, and I put it in next week. So, and I forgot all the people, man. Yeah. On the two side, yuh know. One for the side, one for the side. Yeah. So twice, New York. Twice. 'Cause anything yuh have to do, yuh have to do it twice. Twice. One for the side and one for the side. So, Don and Tony. Have to do it twice. Respect, yuh know, boy, man. Tell dem love that meal, whatever they do. Have to do it twice. That's it. Yuh get me? Not once, but twice. Yeah. Yeah, man, Don and Tony, 'cause the season well soaked. From yesterday. Yeah, well soaked. And yesterday pot did season up from yesterday, well seasoned from yesterday. That's Kobe eat some fish, yuh know, yuh know. Yeah. Him a sweet and sour style, 'cause yuh don't know if yuh can do it, yuh know. Yeah. Yeah, man. The sweet and sour style, escovitch. Escovitch. The Wow Chef way. And Zagga Zagga Zow. That's how we know it. Yeah, yeah, next one a come. The sugar from Joe. No, we don't get none. No. Go for a little bit, yeah. Yeah. This a mi rice strainer. Nothing no missing. Yeah. A mi rice strainer this, so. Yuh see mi a seh? Nothing no missing and nothing no waste. Nothing no waste, 'cause without mi rice strainer, it woulda gone, whole heap a it woulda gone through. Yeah. So the rice strainer. Yeah, just get that from Yeah, see dem, love mi rice strainer, yuh know, mi don't just wash him off and put him down back, yuh know, mek him drain off first. Yeah. Yeah, man. Yes. See mi a seh? Nothing no waste. Nothing at all. Yeah, man. Nurse Jackie, nuff love, yeah. Oh. Whole heap a respect and big up, yuh know. Yeah, man. Nurse Mi nuh forgot, man. Who yuh forgot? Mi, yuh just seh mi nuh forgot, but it sound like yuh forgot. Next week mi a try remember. Sheila. True, yuh see? Give mi magic. Yeah, man. Mi nuh forgot her, yuh know. Alright, moments later. Yeah, man. So later come again, I must remember yuh name, yuh know. Yeah. So we a go chop up di red, gold and green, so yuh a go see wah gwaan, man. Yuh see mi a seh? Yeah. A chop up di red, gold and green, so yuh a go see wah gwaan. Weh yuh want from Joe? Di ting, yeah. Sugar. So, don't forget, yuh know, Nurse Jackie and Yeah. Whole heap more name, di name dem nuff, so. Yeah, too much name dem, bro. By di time we circle and come back, by look more, take a next trip. Yeah. Like, remember everything, man, yeah. Yeah, so stay tuned. Moments later. Moment again, yuh know. Oh, Chef will definitely remember. Yeah, 'cause di red, gold and green a chop up yet, and that's di red, gold and green, and, yuh know, Yeah. Proper ting. Then we come back again, so. Give about half an hour or less. Yeah. More, so everything a proper up, man. So. Oh. Yeah. Yeah. It, man, so yuh seh di rice a go in now, zaga, zaga, zaga. Yeah, now we pan boil with something. Boil di rice, yuh know. Go in there, nice and peas and all, yuh know, and all that, yuh know. Yuh see, now we put in some Irish and carrot and all that on it. Yuh see, next 1 hour time we land di ship inna di harbour. Yeah. Yuh see? Ship a go dock soon. Yeah, dock soon. Dream Team. Dem a smell it and dem a rush mi already, yuh know. Yuh see, when mi a tell dem seh cool it off, look. And di smell a kick off, everybody knows, yeah, so, yuh know, breeze a take it round. When di food cook di right way. Yeah. So we can eat it pon nice. Yeah, yeah. Friday. Yuh see, blessed love, man. Yeah, give thanks to all who do and dem out there in di world. Keep it going. Yuh see, we keep it smiling. Yeah. Yuh see, we keep it happy. Give thanks for that. Blessed. It is right, every time. Nothing but love. Nothing but love. So Jella arrive with di seasoning, yuh know. Yeah, man, yuh done. Seriously? Mi always have season, man. Yuh see mi? Yeah. Season. Jella with di spice. Yeah, man. Yeah, man, she name Jella, she support di ting, yuh know. Yeah, man, yuh see. Well seasoned now. Yuh see? Yuh know di style already. Yeah. Jella. Yuh know? Boy. A wow chef, yuh know? Yeah, man. Wow chef, yuh know? Like di fish dem line up, yuh know, so. See dem yah? See dem yah? Red, gold and green, dem nuh cut up yet, yuh know. Yeah. Of everything. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Hold it up back again, mek dem see it deh. Alright. Cocoa represent di land. Yeah. Yeah, di greenness of di tree and di land, yuh know. Carrot, yuh look pon di carrot and di pepper, di sun yuh a look pon. Yeah. Yeah, man, more time yuh look pon di carrot, di day sun dis yuh a look pon, yuh know. Yeah. Yeah, man. And more time yuh look pon di carrot, a weh yuh a look pon? Look pon di carrot now, yuh a go up and di evening sun yuh a look pon it. Just a go down. Yuh get, yuh see wah mi a seh? Yeah, man. Land, man. Yuh see, so dat set dem time deh. Yeah, man. Set, man, yuh see? Yeah. Whole heap a, yuh know, ground food, yuh know. Yes, yeah, yeah, man. Whole heap a red, gold and green, yuh know. Straight. Rasta color. Bobo, yeah. Dem ting yah, deh around before we have stoplight, man. A Rasta start wear color, so we a eat carrot long time. Okra. So long time. Long time, man. So dem build everything off a dem color yah. Man, ting of long time, ting yah deh around, man. See, man. Yeah, man. Red, gold and green. Oh, chef. Zaga, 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 we out deh, also put in di rice. Fi go and bevel down. Yeah, I mek everything now. So moments later, moments later, we a go see everything ready. So blessings. Check in moments. God bless you, Don and Tony. Yeah, man, Don and Tony, yuh know. We're definitely gonna feast today. Yeah, man. You know, the meatarian will definitely eat dem chicken. Yes, man. Yeah, man. Wow, chef. Boy, mi a tell yuh, chicken. Chicken is one of the best meat right now. A lie, so like it pass chicken back. No, and chicken back, and chicken back. You know why chicken and chicken back? Dem ting dem eat every day. Yeah, man, I'm up on dem like a Sunday, I go people eat dem oxtail, dem curry goat, dem swim around, and dem, yuh know, dem, yuh see mi a seh? So yuh a cook di walk around? Yeah, man, so yuh know, this time I cook swim around, man. A walk around, man. Chicken a walk around. Oh, yeah, man, chicken a walk around, but right now, mi a deal with swim around right now. Yeah. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man. Yeah, see deh. See our next nature food, yeah. The sea, this represent. Walk, swim around. The sea. Ah, that. This represent the sea. Yeah. This represent the sea. Dem want the sea. Yuh see an Irish mash. Whole heap a likkle thing weh can, yuh know, good fi yuh body. Yeah. Why? See mi a seh? Why? Yeah, Rasta Jackson just touch down off a di plane. Super. Yeah. Only Movie Star just touch down. Every time. Every time. Wow. Oh, no, love me every time. Respect. Every time. Every time. Barbecue, yuh know. Oh. Yeah, more than just fly in. Yes, man, just fly in. Tall P deh a long time pon di sea. Yeah, long time. Oh. So now, mi seh, mi look up di road, I mean, so by di time we talk. Yeah. And yuh a di only movie star. Yes, man. We are the co-star. We are the co-star. Because we done know a gwaan already, yuh know. We love yuh like cook food, yuh know. But that's steam fish and rice. Mi nuh tell yuh, Kilo, mi nuh tell yuh already. Long time. Big up all. Long time. It's not just now. No, Jada seh, yo, mi a go down, 'cause mi a bawl too much. Yeah. Yeah, big up all the whole of dem. Yeah. Peace and Karen, yuh know, the whole of dem. The whole of dem. So we love dem, yuh know. More than love dem. Everything. Alright. Every time. Light box. Yeah, man, one team, dream team, yuh know. Yeah. More life and prosperity and love we need, yuh know. Oneness. One dream team. Shabba deh. Yeah, Shabba too, yuh know. Oh, Shabba. Yeah, man, yeah, oh, Shabba, man. Oh, mi think a Shabba Ranks. Shabba, Shabba, Shabba. Oh, a Shabba, not Shabba Ranks. Shabba. Climb di step dem. A yuh a cook, Denise? Curry. Curry? Yeah. Weh dem a bun up? Nah, chicken foot, him a cook. Curry chicken foot. Yeah. Oh. Right here, she nuh like cook. She can't cook. Elisha tell she nuh like cook. And I tell her cook, she bawl. And a yuh fi a cook. And a she fi a cook. Eh, why yuh not cooking? So yuh gonna check him chicken foot. Chicken foot. Oh, I think him a come check him chicken foot before. Yuh know how to cook still. Just season it up and curry it and set it and fi cook though. Cut off di two dem. So everything alright? Yeah, man, mi deh, lie down. How di thing? How di thing, it work? Eh? Di thing. Yuh know, so we nuh put it on all a now. What is? We nuh get di time fi put it on. So we have di next machine. Yeah. We nuh put it on all a now yet, man. And yuh nuh set it up yet? Yuh nuh know fi set it up. So yuh nuh have di thing inna di book. It have di book. Yeah. It have di book inna it. But yuh have di machine weh yuh use. Remember, man. Oh, yuh must test it out, man. Yeah, mi a test it out. Yesterday mi did a talk to, yuh know. I tell Maureen. Oh, about it? Yeah, 'cause dem did a talk bout one. No, Maureen, mi cousin Carleen. Okay. She did seh her daughter send one fi her father. Mi tell her seh mi get one. Okay. We need to test it out and see weh gwaan. Like how yuh have. And see which one yuh like. So if yuh can bless somebody with one. Yeah. If yuh feel like seh yuh nah go need di two of dem. I love it, man. Yuh see, look bossy. Bossy, man. Place hot, man. Secret. Place hot. So nuh work nah gwaan today? No, di man a work, so him nuh get fi come work. Him seh Sunday. Oh, Sunday. I just want look a part left fi him now. Just a look a part. Yeah. Sunday him seh him a come. Him seh inna di bathroom part here so left. And di ground fi rub off. Oh, that's it. Yeah, man. Him seh so basically, him soon done. Busy too, him a give mi look a time as usual. Okay. So, boy, it's been hectic moment, yuh know? Yeah. At least yuh have 3, 4 day at home as well, too. No, I work same. Yuh work same, Fanny? Yeah. Good. di essential worker. Yeah, yeah. But mi know yuh a essential worker, but yeah. Yeah, wi get day off too, but wi work pon dem day di same way, man. Okay. Dem mek wi come in, dem nuh circle. Yeah, yeah. But mi know yuh a essential worker, but yeah. Yeah, wi get day off too, but wi work pon dem day di same way, man. Okay. Dem mek wi come in, dem nuh, unless if yuh day off fall pon one a dem day deh. Okay. Yeah. So mi know seh, well, wi work same way. Same way, front line. Anybody see my dying trial? Black Show. A so mi a watch it, man. Mi gone, a last. Sorry bout it. Yeah, never donation fi yuh, so. Yeah. Like mi pass by, come check yuh. Oh. So yuh get this donation. It's from the Overcomers. Okay. Yuh remember that name? Overcomers. And dem always put on treat towards di treat dem fi di kids dem and everything. And dem put on di treat weh day as well too, towards di kids dem. Yeah, with di bags and everything. So. And weh day again? Yeah. And dem put on di first treat that wi keep outside di bar. Yeah, mi remember, man. Yeah, so di Overcomers, yuh know. Overcomers. So dem watch and dem see di program, and dem see what yuh been going through, yuh know, and dem kinda like how yuh a do, yuh a go ahead. Yeah, man. And a put in yuh likkle work, yuh never really a depend pon anybody. Yeah. Yuh see mi, so dem like di fight, dem fi know seh, yo, yuh a trying mother. Yeah, man. So dem want yuh continue to try, yuh know. So dem a try fi give us support as well too. So no matter how small it is, dem a try. Yeah. So dem give mi a support fi yuh as well. So mi have 10,000 dollar fi yuh from di Overcomers. 10,000 from di Overcomers. Bless up, give God thanks from di Overcomers. God bless yuh. Keep on shining a light upon yuh. Mek unu food basket never empty. Yeah. Thanks. And give thanks to di rest of di donors dem too. Bless up. Yuh understand? And bless up di team. Yeah. And bless yuh, Kino, and bless God, 'cause everything God's in di midst. Yeah, so yuh have to give him praise and thanks every day. Of course. Him come first. Him come first. And bless yuh too. Yeah, right, I give thanks. Yuh know, Father God first every time. Wi have to bless him up. Yuh know, 'cause without God, you're like a tree without a root. True, man. So in this world, you need someone to believe in, you know? This morning, Bibi put yuh up on a status. Bibi. Anytime yuh remember, sir. A long time picture? Long time picture. Oh, when we have to, Bibi put yuh, I'm sure Esther. When mi and Maurice stand up? Yeah, when Oh. And a picture deh, a long time picture deh, remember, man. Send mi time I dead with laugh. Yeah. Mi a seh, look pon mi pants. So watch out. And nowadays, yuh right pon di picture dem over Pat dem, yuh know, di whole a wi. Yeah, who have dem deh? Felicia, Pat, Gloria, have a Gloria dem deh. Yeah. Maureen have some too. 'Cause Sean, 'cause Pat used to, dem used to keep party fi Sean. Yeah, and yuh have dem deh. Di your one inna it too, di whole a wi. Yeah. Danisha, your sister Felicia, yeah. Di whole a wi. A wah, Pat or Gloria? Pat dem have it. Between Pat and Gloria, dem long time picture deh, di whole a dem, all mi too. Mi have to go check it. Stacy, yeah. Whole a wi. And Ferry and di whole a dem, whole a wi, man, whole a wi. Mi waan see what that. Yeah, man, dem have a long time, kinda good fi see how yuh did stay when yuh younger. Dem have some same way. Mi a tell yuh. Small. Mi a tell yuh. And when yuh look pon it, yuh haffi laugh. When Bibi send it come, yuh be like, see this man and mi a look, see mi a dead it off and mi a show mi co-worker. Mi seh, a long time picture dem, yuh know. From we a pickney. Long, long. And mi a tell her seh, a yuh do di program. Yeah. Yeah, look different though pon di picture. Mi seh, no, it nuh look different, look di same way. And face feature and di change. Yeah, di face. Yeah, it thicker, just yeah. Thicker. And di face feature, everything change. Yeah. What a woman. Dead, man. When mi see it, I dead laugh. Mi a seh, watch mi pants. Yeah, mi dead, I dead. Sometime a big pants I wear. Big pants I wear. Sometime I wear big pants. Yeah. Yeah. Now a tight, but now a tight pants I wear. Yeah. I'm glad yuh seh. My daughter. Yeah. Yeah. And like, I be a tight pants I wear now. A true. I tell yuh pants, dem a tights. Tights. I be a tights I wear now. So, well, seh some shot fire this morning, yuh see, yuh know? Eh. Yeah, mi deh a work and mi haffi a look. Cheers, I look, I see shot a fire, man. Is that down a town? Yeah, on Charles Street and No, 'cause mi hear seh, Matches Lane. Yeah, mi hear seh people die down there. Five somebody dead at all. Five. Wow. Five come in. Patient dem a look weh dem a carry di hospital and shot a fire. Look at that, eh? Why? Oh, Jamaica. Hope yuh nah kill nobody. A man a kill people, a shoot down people like dem mek life, like dem give life. So, oh, mi a tell yuh. Why? Sometimes yuh speechless. Thick, man. Mi get thick? Yeah. Mi always thick, man. No, man, yuh get thick, man. Because mi getting thicker. Yeah. A true yuh nuh know mi when I was younger. Mi always thick, man, Denise, man. Put on weight. Yeah. Yuh know, and dem seh a good life. Good life. It's a blessings. And a blessing, yeah. Yeah, so if I say Father God a bless mi with one and two muscles. Yeah. Yeah, mi give thanks, yeah, man. But mi used to big still, yuh know. I used to lift weights. Yeah, I used to. But not anymore. Not anymore. Yeah, mi go show yuh one picture. And yuh go like, "Wow, a yuh dis, Kino?" Yuh nah go believe. Yuh think a old bredda. No, stop. Big up Tweet. Tweet, mi memba, yuh know, a Mikey. Yeah, memba, man. Alright then, so. Good so far. So give thanks. Yeah, so give thanks to the overcomers, yuh know. All a di donors dem, give thanks and bless up overcomers. Yeah, every time. Bless up every donor, every time. Love and respect. Yeah, love and love alone, yuh know. Yeah. So dat wi a deal with, love and love alone. So wi give thanks to all. May God bless, yuh know. Please stay safe out there. Yeah, family. In these times, so just stay safe. Try protect myself too. Yeah, yuh have to. Yeah. Yuh have to, man. Alright then, yeah, then, then. Bless up. Alright, look at me. Yeah. How far look one? I'm a nephew. Oh, Rosie one. Rosie boy. Hey, yuh one. Lando. How are you? Yeah, whoa, boy, mi a smell di pot, mi a smell di pot. Yeah, man, di proper thing, yuh know. Oh. Yeah, man, yuh know. Chicken ready. Yeah, man. Second ghetto steak, yuh know. Second ghetto steak. Yeah, man, di second ghetto steak, yuh know. Di twice ghetto steak, mi seh steak, yuh know. A chicken mac a di number one, so I put chicken second, yuh know. Yeah, yuh know. Yeah. Yeah, man. Curry, yuh know. Original Jamaican Indian curry, yuh know. Yeah, man. Indian style. Yeah, man. Smell it from a mile, yuh know. Yeah, man, mek out a tuna and tuma. Yeah. Yeah, man. Original curry, man. So watch it, Rich. Turmeric. Turmeric, yeah. Mek out a turmeric, watch it. So it, Rich. Watch it, Rich. Di spoon get all di yellow inna mi throat, watch it. See mi a seh? Yeah. Yeah, man. Proper, man. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Jeez. And wi a do it, wi nuh put no whole heap a gravy pon di food, 'cause whole heap a gravy a come up same time with di spoon. Yeah, yeah. I put it one side. One away. Yeah, man, so it nuh like nuff gravy. Yuh see mi a seh? Yeah, man. And curry chicken, yuh know. Yuh know? Yeah. Lot of seasoning and, yuh know, whole heap a spice. So, yuh know, yeah, man, so, chicken ready. Richie Spikes, yuh know. So, yuh see? Yeah, man, proper. Richie Spikes and Richie Spice. Chop, chop up this like di popcorn chicken. Yuh ever eat popcorn chicken? So dem, I saw dem part a chop up like, yuh know? Yeah, man, so. Yeah. Yes, man, yuh know? Yeah, man. Nice and peas, yuh know? Very nice. Nice and peas, yuh know? It's very nice. Gungo nice and peas. So this is a gungo nice. Gungo nice and peas and a red peas. This is a gungo. Nice and peas. Yeah, man. So a gwaan fi it. It's a gungo, yeah. Straight from, let me show you what. Yeah. Straight from America, yeah, man. Straight from inna America, a gungo, yeah, come from, yuh know. Nice. A place dem call California. California gungo. Oh. So mi a seh, yeah. Different type of gungo this. Yeah, yuh see it? A gungo ya come from California. Yuh see, inna same place America, my place, New York, twice, yuh know? Twice, yeah. So mi a seh, California gungo. So di gungo ya well soft. A 5 minutes out a boil it get, yuh know? Yeah, yeah. Proper with di coconut, yuh know? Watch out. Put dem gone. Oh, so it's a split peas. Yeah, man, split gungo, yuh know? See that? Split gungo, dem, yeah. Yeah, man. Boy, boy, yuh really pray over di rice, eh? Yeah, man, grow in California. Dem gungo, yeah. Grow in California and dem just bust dem inna two. Yeah. Twice dem, yuh know? Twice. Yeah, man, so. Look pon it how it set, people. Yuh watch di rice, man, yuh nuh talk bout no rice and peas. Yeah. So, di California gungo, so nuh watch yuh face. California style. Yeah, man. So right here we have movement, yuh know, di movement, di people dem a wait fi di Rasta Bobo Hill, yuh know. Bobo Hill style. Yeah, Bobo Hill style, yuh know. Rasta. Man, Kalonji love him, yuh know, Sizzla and dem man love dem fish. Cook down with dem, dem whole heap a okra, yuh know. Yeah, and carrot. Dada. Yeah, man. Irish. Irish and dem ting dem, man, yuh see mi? Everything, yuh know. Yeah, man, so di Red Bull and Green, dis one mi a tell unu bout, yuh see deh up yah now. Yeah, man, Red Bull and Green up yah now, yuh know. Yeah, man, dis represent how di sun a come down like dem time, yuh know. And di pepper, di real sun, di pepper, di real hot sun. Di yellow pepper, dem seh di real hot sun. Yeah. Yeah, man. See it deh. And di golden part dis now, like dem time, it a come down look like gold. Sun a set. Sun a set, yuh know. Okra now represent di land and, yuh know, yuh done see, yuh see mi? Alright then. Whole heap a greeners, yuh see mi a seh. Whole heap a love out deh, my people, 'cause yuh done know every people love a ting different, yuh know. Yeah, man, a so it set, yuh know. Have a donation. Nice up di ting, yuh know. So it set, yuh know, yeah, man. Have a donation fi yuh too, yuh know, like how we deh yah. Yuh know, mi can lock up di pot dem. Lock off di kitchen. Yeah. Give yuh dis donation quick and fast, yuh know. So yuh can get continue with sharing di food like how di pot ready. How much so? Yeah, man, yuh know, so now we a right way, yuh know. Right way, 'cause pot ready, yuh know. Done see it, yuh see. Yeah, wow. So, have a donation for yuh from our overcomers. Overcomers, yuh know. Our lovely overcomers, yuh know. Di overcomers been deh on di journey. Straight. Been looking out for di kids dem. Done so much already in Trench Town, di overcomers, yuh know, so we haffi give thanks to dem every time. A dem same one put on di treat again for di kids dem with a lot of bags. A dem a di one dat put on di first treat as well too. Yeah. Yuh know, for di kids dem. Yeah, man, for real, man. For di overcomers, yuh know. Yes, so it's nothing but love, love, love. Love, straight, yeah. Love, overcomers, yuh know, give thanks. And Father God bless you all. Overcomers, yuh know, whole heap a love and respect, yuh know. Yeah, man, 'cause yuh done see di ting already, yuh know. Yeah. Dem been deh on di journey. Nice and peas deh and, yuh know, curry and fish, yuh know. Yeah. So, dem mek di ting impossible. Yeah, man. More than possible. Yeah, man, so dream come true. Come true. Yeah, man, so it set, yuh know. So we have $40,000 from di overcomers here for di Wow Chef towards his material. Fi him place, fi him mansion, and girlshan. Yuh see mi? And girlshan. Get di ting set up fi di right time, yuh know. Yeah. Yuh done know, yuh see. Yuh know, time di tourist dem come and people dem come, di place can up and running, yuh know. Yeah. So that's 40,000 from di overcomers. Yeah, man, overcomers. Nuff thanks and respect, yuh know. Whole heap a love, yuh know, yuh see. Yeah. Overcome, yuh know. Overcome. Right a deh. Yeah, man, yuh see. Whole heap a love, yuh know, yuh see mi a seh. Thank you very much, yuh know, overcomers, yuh know. Whole heap a love, nuff respect. Whole heap a love again. Whole heap a love, yuh see mi? Nuff love, yuh know, overcomers. Yeah, man, glad and thank you from mi heart, yuh see. Yeah, man, yuh know, nothing but love for dem. Yeah, man, nothing but love, man. Whole heap a respect too, yuh see. Yeah, 'cause dem always a push out di same love, yuh know. Yuh see? So, yeah, dem always a push out di same love. Yeah. So we set di ting, we nuh gone nowhere, yuh know. We nuh gone nowhere, we deh di same way, yuh know. Right, a seh we deh, we nuh gone nowhere. Alright then, so. We have nowhere to go. So blessings, overcomers, and God definitely continue guide unu on unu journey. So thank unu so much, overcomers. So we overcome, yuh know. Overcome, nuff, yuh know, overcome, man. Thanks very much, yuh see mi? Yeah, yeah. Yeah, whole heap a love and whole heap a respect, yuh know. Yeah. It's too, yuh see? Nuff love, yeah. Oh. Yuh see? Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.